Lapen ning chingdukpiklo, athema ladak arat atum kachelangsi ingdai krang cholo, kamatha kesung abang lipiklo. Mek cheyang along vangve, keche anong arni chedun hai vangve, abang along arni chedunpo, anpar abang, hapu lason lalo tangho pon ke vang nangji titi. Lasi pini ason nangtum ladak ongdung kali, muthe nangtum ong-edet tame, nangtum nangkerap tekang abang ke, pini ladak nelitum kedo-an arat atum tame, labangso nangtum kipi kapajir along ke ning aklong pen dengponlo. Lapen ason nakthaksi asongtin NGO atum ta vangbomlo, nangpibomlo, rapbomlo, lapen lahaihui non putame atin aje avepin pen nelitum mesen pen ronpon longlo. Ini ke Langkoroi, arong. Arong ta Langkoroi. Main ke. Lapen ning chingdukpiklo, athema ladak arat atum kachelangsi ingdai krang cholo, kamatha kesung abang lipiklo. Mek cheyang along vangve, keche anong arni chedun hai vangve, abang along arni chedunpo, anpar abang, hapu lason lalo tangho pon ke vang nangji titi. Lasi pini ason nangtum ladak ongdung kali, muthe nangtum ong-edet tame, nangtum nangkerap tekang abang ke, pini ladak nelitum kedo-an arat atum tame, labangso nangtum kipi kapajir along ke ning aklong pen dengponlo. Lapen ason nakthaksi asongtin NGO atum ta vangbomlo, nangpibomlo, rapbomlo, lapen lahaihui non putame atin aje avepin pen nelitum mesen pen ronpon longlo.